TV na gukwandira ndonsi asore no gusaba kwaninga kwanyara ko bakogotwara ritukurigiya itweriga rie Jumapili hobotko bwe 25 na rimongo kwa yene asenchira ya bene ase ekionga chinsa ibere asenchira yobo ikana tuna ko batoko sangana korigeri ari aine kiyo kuro ase chinse mo na ribo gabari kibaito ba mangana basangirire kuro ase mambi yarenge entambe nchenkuru kwa Clinton Ondigi Wilson Makori kuro ase nsemo yumuntu we manyeru na bwo mo director na kuro ase studio ya Kabere Havila Kariri ugandata kwa nekia maribine chibicha ngochara senchire rengi atoko kwa na tusanga senchira yobo ikana ase ekionga chinsa ibere baribonsi bagoto bwatire kuro ase nsemo yemitandao Facebook na YouTube na Getembe TV na baribonsi babwate decoder ya Zouk channel ya number 38 Getembe TV tubwatira ne kurbona goikaumwe na bwo mancho moyo ko ibere tukuria Jumapili buna botambe ege karokia Getembe timu ngima yanyare ko bakego ikirana ase studio togoso asense meyo ya Kabere yogo chigosangege karokia Getembe tuchikuriweria anemono hamange ase ensemeria yobora yoboge siasa kurwa sorongorega rogusi obora yobo bwanyare ko babugo chakya koerekia bosoko chaka koenekia esabari yo ekagera ko ba enya kubwatakana no kwego ko bako kumishima Fred Matiangi kunyara ko baga gochago tena ko yekero kerikyo bora ibwensa mone kiama kiria ya Jubilee ne banekero abara ibwensi ya sekiama kyo batare sokya nigo umurikyo mone gwikiama kyo sokya ndakina go kwandra ebunemero burunega ndate kobekwa yogo chakone kyabuna umishima Matiangi na chikonyora etiquette yogo chikoriya obora ibwense wetera sekiama kyo ya Jubilee na kurwa sorongorega bagusi yo ngake ewe chakomokonya umugusi na nemono abange babere bakomo bwaterania umishima Matiangi na boigo ekiama kirikia UPA tochikomanya ne umishima Fred Matiangi mbamade kyabwate ne kiama kyo na boigo chigusia sabara babere bagotwara chinkwana kitari gukwana neriyo gerimo abande kwa koboko sabari yo mheshimiwa Matiangi na bande babere bakoma mochego mwanchu muri gato sukare na mange to achigo sanga sense mera bigo tunyarko batoko kwanda chisemi aso mheshimiwa mwakili Julius Migosi Ogambo yoro mwaziri otendrete wizara chisemi atebere na borokiwa bari getego chakuro ramate mabye kirasi 10 Kabere KCSE banyarko babaku eri kana bega matemo ini garache kwa nikiwa sentu ani umwakagati umutenyi mutinyo gatano na Kabere gona mange turachigo sanga sense ye Igikaro Josephat Nchaga uyo manyekane abuna makumba na boigo Aaron Ototo nyengiri homo raliye posomo likiba mangana maya asensemeria ya siasa segetasene kira Getembe Dennis Orioki uyore umuraria na ero chirenkuma na boigo Sam Miyanda umurekuru segetasene kira Getembe FM tochuma botogo sanga sensemeyo Igikaro Getembe botoskare bari bwata maborio na bomo kaga wase namba itoisi mirase screen ya 0726 447367 na bega sense mimi mitandao na kumanya Facebook Getembe FM na boigo ensemeri ya YouTube Getembe TV tosange kurupondo goikomwe kranseke open into ikomwe Karibu sana mwancho mwergeria bone kionga chinsa bira senchira yobo ikiranu togo chaka kurwa se ward ya Nyatieko yuko toka se bunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii hasomo MCA wechinsa mechu mheshimiwa Amos Omwiri Mukaya anyara koba umura yobwango igwe sokya na kuruse geto cha sabarikwa bari geti we soya ase chisukuru au chobundi hasa rurese geto yuko wecha sabarikwa bo kwaneke bunangwe sokya bara sobonge we soya ase chisukuru chobundi riko chikonyara mageri aiga ara chiko bakonya ase amagimabo arebo siobuna gotomanyo muri kito Daniel antiri unencheremo oyo kweroberia hasa matukale bosio kebugima boigo hasa masomo abaruki wabo baikaranse tasa matemabo yikirasi yekomina Kabere KCSE hasa mwako etam nubagendrete kweroberia hasa wechikwerikya hasa chikosi au elio kogendereria masomo abo na elimo lyo kamaga yokubwatukwa kwa machibo ya matemayo no mwaziri omujya wechisemi omusike Migoso Gamba. I wish to state that the government has kept enhancing measures aimed at ensuring high levels of efficiency and effectiveness in the administration of national examination. Chinga kecho boigo motendri hasa mangana ha Kenya Universities and Colleges Central Placement Service KUSIPS
Musubati Dr. Agnes Masi Wahome uyurumo Chief Executive Officer nigo chinga kicho egolete nsemiga haso kwene kibuna abarokigwa berikiriye asi chikosi ao chokugania kwabo ni chinga kicho nigo agenderete ko basegeta kwerikia hase chikosi banchete nago chora hange na sebomete bunencheremo yokonyora chinga kichinyinge cyo gukora masomo abo kubatekana na yobo igwa abarokigwa nigo bagenderete gosegetwa kwerikia hase chikosi magokom kubatekana no gokia kumabaga yemere maiga Kenya igetambokero abarai ao bagendera kubotesia noyo bwango igano mo MCA we ward ya Nyatieko Musiki Amos Mokayo yogendera kubasegeta na kubabolia kubeka chinguru hasi chikosi chiga elio bacha kwelika asa matukale bosio nja advice nari kurumono ase abasa bago chikora chikosi chi nilinga bake savuya because unaona ngo sokurigeri chikosi njira unaona nje na quality course ku business management ibintu bya finance unaona igati ngo advice bana bange bakore course ne because unaona course ne yekero okoro teto chikuri course ne benki ibintu nebyo ekichitayo kasi chitayo lakini sokurigeri unaona yekero kurigeri ense una ya chenchiri chikosi chikokoro certificate chikosi unaona plumbing okole ibintu na electrical installation okole ibintu na driving okole ibintu bya computer nige ndokera konyo mwana uyo sana because bono nuruo ese college ya wakorire kusiri ne banga gaste yo gukora nabo konyoranga nabo kwirika ibika omentabona abange nigo bagosoka chingaki batelirika hase chikosi au hase chi university ne chingaki cyo batebona Kenya hase bono niro che hasa abantu bo bwatumanyi kwebinto au hase ukanyorera enchera abararagere na komenya chingaki baganyite kulikwa hase chikosi au by the time to kule university omkwanyoro monta ko te kosi elito bwati no employment teyo kwanyoro monto lyo kolete osene electrical installation ero chakire ko CBCI so that kwanyoranga bando yo university ese njabona kolete kosi nandaro chigana chiti university onda te ko korano ega sia ma ko because ya usuka so kwanyoranga buna bono myaka itoko kwana igandu to kwana myaka 35 40 kwanyoranga bana bantu mboro bakabona igase njaba chite university se jate to kwende university atama itingo skia koira bakabono mundu tanya konyo gasi ubugima mburi byego asese mwende nigakwanira bamenyi we wodio no bolia basaye ko bwatoka obosalia wechingencho au gento kira baisa gosalia magimabo tutema gukwanira abana baito maybe batarayana go konyo ikosi baje gukora kwenda kurike barwa tumenye buya so that twaro busalia sekenyoro because sekenyoro getabwatie omorembe na oburindi burubuya na tukwane bintu byonse amache n'ekipara mbosa turakorera nyole bintu byonse ntoko kwanira abana baitu turende bintu bito nkurubadire gasani kyagatembe kurega se county ya Kisii leterane nguruko Daniel Untiri Nemano murikito Daniel Untiri noroboti rwa senchira yoboikero mwancho muri gari atogosuka bosyo hase county ya Nyamira niko mugabana we county y'umwishimiwa Amos Nyaribo nabo igo egati aba MCA bari bachora se chinsemecho n'abajumbe basabiro koneke bunango chabaramo kubwatira na bunenchire mu cyo koneke amagendro wego bokarira biro byago cya saba nanchi byo chinsemecho koneke chinkwane chiga na baraibe kanisa ya Kebirigo Vision Gospel abo basokire na batabane chinga kibono mwakoyega abari yabo banyarko bakobeka ebirenge bya samagendro nabo koryo andamono kerabare ngania obokoreri aso mwako yetase batabo kungusana no gutindi niko kwale kweneki wandamono higati aba MCA na bego mugavana higento kirete okonyoria amagendro na bego bokoreri buya niko bego barure segeto gochi ase chikanisa kweneki tichiriko chia gweso na ni ase siasa asa matukare busyo asabona bate birabara yabo tibabaye gweri baga banyarko bakweneki miroberi yabo buna gutumanyi muri kito Fatgad Gisemba abarai bage siasa na boigo abarai bakirengencho nigo baboriwe baitange kurwase siasa chimbe imeye kanisa ayaiga inkorengana no murandia Ronald Kinaro kurwase kanisa ya Kebirigo Vision Gospel oyo otebire kanisa nigo ebwenerete gusikwa natari ase agochungiriwa korengana no murandia Ronald Kinaro boigo nigo aboriria abarai libaga riokoreta siasa chimbe ase kanisa Nerbiya bakonye chikanisa icho buna injira eyemo yokogendereria ingana ya Nyasaye. Samarieta nkorokwa Pastor Ronald Kinaro une kanisa ya Vision Gospel Church Kebirigo ogosaba gwaito buna abarai nkoringe gente getangani abarai bechi kanisa
n'abarai bari bagotochoreta ase serikali bachicha ase obwamo babwaterane egente egetang'ani batwara obwanchani nabo igo chikanisa titwesoganania ase amang'ana a siasa ikari ogwesonania ase amang'ana a siasa torangeri Nyasaye erinde arete omoreme n'obwanchani Pastor Stephen Nyang'au Nyabuti nare kwamenta abarai baita ase more goika mosayo okoboko erio kwenderesa emirimo Nyasaye kiagera Nyasaye nero bachorete mobasai nonye nigo aba MCA ba Nyamira nabo igo omugavana bwe county eyo amone serikali yaye nigo kubwamo baburiwe omwaka oyo kokora emirimo ase obwamo na gotiga okung'usanana buna okwo kwabetego kwenekiwa omwaka oita eng'ana batebire kwairerete amagenderero Nyamira kwirana maega nkorokwa Yunia Nyabuti kurukana ande ntoro sigento moko kurukanera otokubasanira amaya mobamo motokorere emirimo abanainchi babarigiriretie nanga sikimo gendete kobakorera ige omwaka oyo ntotagete mochenji mobobomo korwa abamisie paka omukabano ito na bonsi bari ase emirimo ya serikali mokobwaterana kore egasi eria abanainchi babachorerete nigo bare kuyakwana yo ekero kyomunyiga bwokoigura ekanisa eyo ya Kibirigo Vision Gospel egotoke wade ya Bunyamatuta ibunge ya West Mugirango omunyiga boigo oikiranwa nomo bishop omonene bw'ekanisa eyeiga ase nere airachinga kina gukwanira obuya bw'ekanisa anene ogokonya abange korwase wetanga korwase obutumeki bwa mariogo yobutindia egati yebinde. Naitwa David Musuku Mutisia. Mimi ni bishop wa Vision Gospel Ministry, mwanzilishi. Vision ilianza mwaka wa 2003 kule sehemu za Nairobi, na lengo letu kama Vision nikiwa mwenye maono itufikie wenye dhambi waokoke wamjue Mungu, tukielewa kwamba familia nyingi wamepoteza jamii sababu ya ulevi, ulavi, ushirati na mambo ya aina wizi, na mara kwa mara tunaponeneza neno la Mungu tumeona watu wakikombolewa. Hugo saba kwa bamenyi abaiga kurase ensemeyega ya Kibirigo neria buna umwaka oyo abana siasa anene aba MCA be county ya Nyamira utiga okung'usanana naryo amagenderero araikere umwana inchi. Hingo ripoti ya Getembe kurwase kinseme chiga cha Kibirigo egotoka imeye wade ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango Jefatga Gisemba Mwana murikito Fatgad Gisemba kurwase county ya Nyamira no roboti rwa senchira yobo ikiranto gusikaba mwancho muri rwe murabensi ya Kenya muske William Ruto niga kwaneire okubwatira no kuya okukororo egati ense ya Kenya abigo enseria ya USA asa akire ekoko hobora yobo ya bumishimwa Donald Trump onya tukobaka gotiana bona gosobisi buno murayibwe 45 na kabere ense yo asabono aire okoboko egati miroberio eri mushimwa Trump agenda tekobeka gwikira boniga asata bibucha samatukare bosio niga serikali ya Kenya ense yo burayibwaye erigetia kwanekya kogendera kubwatirana nense yo anamono asaire okoboko egetambokero kyumura ibwense ya USA konyara kobaka gutugutirare enyomo y'abantu bense me masabono atebire nigo orogongo rwa Afrika anamono ense ya Kenya ekubwatiria amaigerio yebuku nabona asaba sabire abasaye abasubati abagaka nabo gabamura banyare ko bakwirenda asenchire ngiana kogendera amangana yege Kristo buna gotumanya muri kito Sam Miyenda abamura tiga babe abamura n'abaiseke tiga babe abaiseke enyomo neyo musacha no mukungu no muraibwense Dr. William Ruto imeye kanisa ya Global Cathedral Catholic Church ikotoka ase county ya Nairobi that boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls. Omuraibense ni garorokana kubwatasia egetambokero kyo muraibense America Donald Trump kuhikiria ebikoro by'ekinyomo kirengete abantu bense mayemu asate abantu musacha no mukungu boka bancheire. And we are very proud that contrary to what has been happening in the past, this year we got some very welcome development in the United States, that as a leading democracy we have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in.
we thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on. Dr. Ruto nigaro kana kubwatasia obwamate bwense ya Kenya na America asaina kia umuroberi bwense ya America kubwatasia abanyimbo bense ya Kenya abo babegete ekambi ase ense ya Haiti. The United States is a blessing to our nation. We work together in many aspects. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy that is also legendary and known to support Haiti. And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability. Dr. Ruto tatiketi uchumi inse asaina kia nyasaye nagenderete kokonya uchumi ya Kenya na boigo omwaka oyo nochikoba omwaka bwa magenderero. Good news about what God is doing in healing our economy. That Kenya is going to go places. And I want to thank God that together, working together, we have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down, and we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. And so I agree with you that 2025 is going to be a great year. So to all of us, I want to say we are truly blessed to be here. I want to ask the Global Cathedral Church, the membership, and other believers in our nation to pray for this nation so that God can make provision as he did for Abraham. Nigobono Ruto asabire abakristo bamubwatisi asamasabo iriyo kubeka ense ya Kenya bosyo. Kuripoteria egetaseni kia Gatembe TV nchenkoro kwa Sam Miyenda. Mancho murigere kurwa sensemo yekionga chigosori margoba ya rero nigo omurikito kurwa se county ya Nairobi Pius Okemwa biyoga ko manye timu ya Shabana nigo yanyora obubui bwigoriemo asebosa kirobare kone kigosori yabone timu ya Sofapaka segeti ya Dandora Stadium se county yo ya Nairobi asa ko manye bwego chigosori chinde chene kiwensi ama mbere nile kombe kyo ya KPL timu ya Marashuga nigo yaengerwa igoriemo asebosa ne timu ya Police FC timu ya Bandari FC na yanyora obubui bwigoriemo ekirobare ingire timu ya Nairobi City Stars asegeti kya Buyanka Yambaraki Stadium county ya Mombasa agotabanga bone timu ya Shabana niko abatyoteria be timu yo naboigo igatia batendri banyariko babagu esokya nakogokera obubuyobu hasabono batebire egosori ikagerego cyakone kiwa kitariki ibere ase egeti kya Gusii Stadium igati timu yo ne timu ya Kariobangi Sharks niko boigo bari no gosemere go chikonyora obubui sichifans ndabataimbya muno sogocha ndabachi bagendere gocha muno sobongi then naboigo ukiangalia support ya mafans ndo wanafanya tunashinda wanatupush more then tuna encourage tuendelee kukam then for the fellow players wenzangu tukulia ya Dandora Shabana ni timu nene mumanya to kwa kera ba osori baito
technical bench yaito management yaito mbuya mona 6.7 batwira Nairobi otegererie mood boniga kero muntu gagogete kero muntu chireka kamanyite nga onyorire 6.7 chishabane disabite bomura baito bakire bombengia na ine to sabanga gusi weekend yegocha na nane bakembo mumune ano to kale gusi khatinyo 6.7 family una organizing secretary egento tu atakete 6.8 china ne Mombasa ntu atakete isato batika mamna yawe. But I want to assure you with the coach Okidi and Mwalala na management na fans wants Kenya ngima paka libonzi pia se ezio kenyure mna secretary general musine tuitu tigato bamu tokoni team tare mbiri ngwa katole kali bank sharks busoni abantu aminto kiamba tebiyo shabana ne yemo korukeberesi nyantwa nyaganja Kenyanya mpaka Minnesota ni njua abantu bonsi yawote ntuntu bwatmanga na UDA ntubwatmanga na ODM shabana neyemo nere UDA noere ODM noere West so again today the neck ntubuna management ntubwatiyasa intu agaze to ko na bonre ko atuli busa misa chabo bawi nande bawo tabozongo bako bwa Kariobangi Shark nande no turama igot itukerio tumena na bozongo always they always help the players, motivate the players. There are times when you are facing a lot of pressure, like today, Shabana players are facing a lot of pressure and the fans keep on cheering them on and give them strength to move forward. Like we said before, just picking up the positive, trying to be tough mentally, and focus on the next match because you can't keep on, you can't cry over sports, you need to just keep on moving forward, get motivated and focus on the next match. Segetie kigagia Dandora no kumenya muna itimu ya Shabana litukolera niko yanyorere chipointisa to maiga wetira sumbosorio kumanga Ezekiel Omuga yonyara kubokobeka igo yenkanga ni nabo yonyara kubokobeka yomugui aseda ikamerongerere na isano na isato nonyina bo niko abange bako negati abo mo organizing secretary we timu yeyo maiga muna kiama mchezaji mwenyene Omuro yonyara kubokobeka ego liyo nabo igo igati y'abantu banda abange banyene ko bawo nabo igo yatogeria obuguyo bono itimu ya Shabana igera sukeme samaga yonyara chipoint emerongerere na isano na ibere bono abo asera agendere ko yana mono SMS yo banyina bo abantu abangeni ko bakone kurugiga igati yabatyotereria betimu ya Shabana asekiribego keire ko tebabuna igetimu ya Shabana ira chikwendera ko byane mono asorongoro gusi unenchere mu yokinia ebyagwa Ripoteria egeta seni kyageta embe yamase mukurugiga iga ime ya Dandora egotoka ime ya Nairobi e county Chenkoro kwa piu sokemwa biyo Manchumurigire no murikito piuso kema biyogo kurwase county ya Nairobi ase timu ya Shabana yanyorere ubuyobo na gutira wikari bagari ya gatano abayigo ase ensemeye kibasoro cyane gatugori tukurigo timu ase amamirani yekemirano kya EPL timu ya Chelsea nigo yaingire tukigo risota ase amune timu ya Manchester City timu ya Arsenal nigo yanyorere ubuyobo gori ya mo ase bosa kirobago so ne timu ya Wolverhampton abayigo butuko bwarero timu ya Manchester United nigo hikagere ko gosori ne timu ya Fulham igo ase kyonga chinsa inye ekionga chikosori ninchiko komanya bune gosori yo era chekoba gekogendra ase timu ya Fulham era chikosori ni timu ya Manchester United mwancho mugire wikira wono toika omweri bwekionga chinsa ibera sinchira yobo ikirano kulendengo ko sabatos kare bwana chika ko tebera ne tukuri Jumapili hege ikaro kyagetembe no kirega iga ase studio ase geka egekego kirebosi abagani bana bonsi banyare ko baba wikirana ase studio Josephat Nchaga uyo isko gaiga umanyekaine buna makumba nabo Haron Ototo Nyangiri na Sam Miyenda bari kurwa segeta sene kiga kyagetembe nabo Dennis Orioki etochigo sanga ase obuikirano oburaibu siasa asorongorwa gusi obwa rokandre andake koira enchira ere enya etobauti hanemono maiga yomo Ishmuel Fred Matiangi konyarokoba litera rigo taresko gaiga buna na chikonyakoba kurigia ekergo kyuburai nige kyamagia Jubilee ekyokirense bosege kagero banse yoborai bwaye umurai bwenso mukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wetera somori kyomo nebo kyame kugira makioni barire irayo gocha ko mu ticket yo kotena ikurukiga kyuburai aso mwaka bwikiri bere 2025 ni metama bodi na mangaro rego toskare namba 07 26447367 norega igase screen yago abegensemo yimitandao Facebook Getembe FM YouTube Getembe TV toskare korena torasege kagetari getambe
Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub ne ya moya chiduka echichiko n'ebintu